melangkah. Dalam melangkah itu ado yang dinamakan catua langkah. Yang catua langkah tadi tu ado namonyo nan ampek: garak, garik, pandang, pitunggua. Nah, pitunggua tadi tu namokan urang kini ko kuda-kuda atau juo kudo-kudo, seperti kudo-kudo rumah, ya. Itu adalah fundamen. Setelah malangkah, mulai main tangkok atau main gayuang, bagaluik, itulah dipunokan nan ampek tadi barubahnyo ciek. Garak paralu juo, garik paralu bana, pandang nan rancak ka arah yang batua. Setelah itu, pitunggua tadi ditukanyo kutiko. Di dalam kutiko tadi itulah mangkonyo kito tu mambutuhkan arah yang benar. Itu dipadunyo jo pandang tadi, kan. Dan dipadunyo jo garik nan mambaok garakan tadi. Setelah itu, nan dinamokan urang naluri atau insting, dinamokan garak. Digarak ko lah, ko ka bunuah urang ko atau indak. Jadi beda juo langkah jo palangkah.